إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم، الحديث 12. 12-гӀа хьадис. КхидӀа хьадуьйцу хӀокхо. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Абу ХӀурайратегара, Дела реза хуьлийла цунна, цо боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира аьлла, صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Бусалба стеган хазалла, я дикалла, я цуьнан хаза гӀиллакх хилара иза ду, адаман шен Ӏаддитара шен бала боцуш дерг, я шена кхочуш доцург, я шена оьшуш доцург, шена догӀуш доцург. Масала, вай а олу, хьайн бала боцучуьра ма кхийда аьлла. Цу иза иштта ду аьлча, нагахь санна хьуна догӀуш доцуш, хьуна оьшуш доцуш долу цхьа хӀума дуй, нахана хьокъехь хуьлийла иза. Цхьаверг, масала, нехан хӀума, нехан беша, нехан уьйтӀа кхийдаш хуьлу. Церан доьзалехь хӀун ду хаа гӀерташ, цара хӀун леладо хаа гӀерташ, я доттагӀо хӀун леладо хаа гӀерташ. И хӀумаш бусалба стеган гӀиллакх дац и иштта хаа гӀертар, тӀаьхьа дар. Дала кхечанхьа боху, масала: ولا تجسسوا. Вовшийн тӀаьхьа ма уьдийла шу. Хьан хӀун дуьйцу, хьан хӀун леладо, мила мича воьду. ТӀаккха: ولا يغتب بعضكم بعضا. Вовшийн гӀийбат ма дойла аша. Иштта Дала кхечанхьа боху: ويل لكل همزة لمزة. Ӏазап хир ма ду юьхь йохучунна а, тӀехьаш луьйш волчунна а. Цу массо а хӀумано хӀун гойту хьуна аьлча, адамо шен бала боцург Ӏаддита дезаш хилар. Адамо шена догӀуш доцург Ӏаддита дезаш хилар. Хуьлийла иза стегах лаьцна, хуьлийла иза муьлхха цхьа хӀуманах лаьцна. Иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисан шархьехь кхин хьадис даладо: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Мила валахь баккъалла а тешаш АллахӀах а, эхар дийнахь а, цо олийла диканиг я дӀасоцийла, хӀумма а ца дуьйцуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, баккъалла Делах тешаш волу стаг ву, тӀаккха диканиг бен дуьйцур дац. ХӀунда аьлча, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Цхьаллиг цхьаъ ма вац цхьа а дош эр долуш, шена уллехь шиъ малик долуш бен, عن اليمين وعن الشمال قعيد, аьтту агӀор, аьрру агӀор охьахиъна. Аьлча дӀахӀоьттина ду и шиъ, дӀаяздеш цо мел аьлла долу дош. Эцу стаганна хаьа ша АллахӀах тешаш хиларх терра, эцу стаганна хаьа ша эхар дийнах тешаш хиларх терра, ша хӀинца мел олуш долу дош шен дӀаяздеш дуй, цунах шега жоп хоттур дуй. Цундела цу стага диканиг олу, хӀунда аьлча и диканиг аьлча, шена цунах мел бен хир боцу дела. Хьехар деш хуьлийла иза, я аят, хьадис дуьйцуш хуьлийла иза, я стаг дика вуьйцуш хуьлийла иза, я цхьана хӀуманна тӀехьара иштта елаш, иштта ма делаш олуш хуьлийла иза. Доцца аьлча: فلتكن منكم أمة يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر, шух хуьлийла цхьа тоба диканиг де олуш, вониг ма де олуш, боху Дала. Иза царах ву иза, диканиг де олу цо, вониг ма де олу цо. Ша Делах тешаш хиларх терра, я муьлхха цхьа дуьненан Ӏилма далахь а, нахана диканиг хьоьху цо. И من كان يؤمن بالله واليوم الآخر хӀунда боху аьлча, оццул чӀогӀа. И стаг баккъалла а ша Делах тешаш валахь, эхартах тешаш валахь, цунна хаьа ша шен Дала шега эхарт дийнахь барт хоттур буй. ХӀунда аьлча кхечу хьадисехь: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه لا بينه ولا بينه ترجمان. Цхьа а цхьаъ вац шух, шен Дала шега барт хоттур болуш бен, шений цунний юкъахь цхьа а воцуш гочам деш. Аьлча цо гойту, Дала шега мел хоттуш долу хӀума, шега деш долу къамел хезаш, кхеташ хир ву и стаг, хӀара хӀунда дира, хӀара хӀунда элира бохуш. И стаг тешаш ву цу хӀуманах. Цунна хаьа, хӀинца ша вала а велла дӀавер вуй, ша аьлла долу дешнаш дӀаяздина дуй малико. Шега юкъахь и дешнаш хӀунда аьлла аьлла, барт хоттур буй. И шега хоттун болу бартах кхел лой цу эхарт дийнахь, цундела диканиг бен ца олу цо. ХӀунда аьлча Дала кхечанхьа ма боху: ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا. ولا يظلم ربك أحدا». Цара эр ду шайна тептарш схьаделча, хӀара хӀун тептар ду, ша мел аьлларг, мел динарг дӀаяздина ду цу тӀехь. Я жима а, я доккха а дӀа ца яздеш ца дитина оцу тӀе, шадерг дӀаяздина ду кху тӀе, хӀара ма тамашийна тептар ду аьлла, цецбевр бу уьш. Аьлла долу а дӀаяздина ду цу тӀе. ХӀора элп дӀаяздина ду цу тӀе а аьлла долу. Цундела бусалба стеган хазалла, иза шен бала боцург Ӏаддитар, ца хеттар ду, хӀунда аьлча цуьнах эхарт дийнахь шега барт хоттур болу дела. ХӀокху меттехь шолгӀа хьадисехь кхин чӀогӀа чӀагӀдеш боху иза: милла валахь АллахӀах а, юха эхарт даха а тешаш верг, цо олийла диканиг я Ӏад Ӏайла. Аьлча шега диканиг олийла цо, диканиг аьлча цунна мела хир бу, АллахӀа шегара жоп хоттур дуй хууш, шена цо мела хьалур буй хууш, диканиг олу цо. Эхартан ша хьалагӀаттор вуй хууш, диканиг олу цо. Вониг ца олу цо, юха а, хӀунда аьлча Дала шега барт хоттур болу дела, эхарт дийнахь ша хьалагӀаттор волун дела а. Иштта, масала, Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة». ХӀай ийман диллина болу нах, аша лардойла, кӀелхьардохийла шайн синош а, иштта шайн доьзалш а цӀарах. Ша йолуш йолу и цӀе летта нахах а, иштта тӀулгах а. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь ду аьлла: стаго цхьа дош эр ма ду, амма цо ша аьлла долу дашан кхин бала хир ма бац, амма иза и дош бахьана жоьжахати чу кхуссур ма ву, я 50 000 шеран. Цо хӀун гойту аьлча, олуш долу дош я хьан ду, я хьуна дуьхьал ду. Ахьа олуш долу дош я хьан ду, я хьуна дуьхьал ду. Я ахьа и дош аларна, я хьо ялсаманехь дарже хьала а волу, я ахьа и дош аларна жоьжахатин герга а воьду. Цундела эцу дешнаша дукха хӀуманна тӀехь кхачо йо, хьукум до цу адаман. Цундела хӀора адам баккъалла ша Делах кхоьруш далахь, тешаш далахь, эхартах а иштта, цо олийла диканиг, я Ӏад Ӏайла хӀумма ца олуш. Аьлларг дӀаяздеш ду, ца аьлларг дӀаяздеш дац аллалц. والله أعلم. حديث حسن رواه الترمذي وغيره. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.